Таӵе дышетскон ужрадъёс Гостехнадзор куинь арлы одӥг пол ортчытэ. Инспекторъёс семинарын ог-огзылэн ужан амалъёсынызы тодматско, выль куронъёсты эскеро. Таиз ар понна воштӥськонъёс трос люкаськизы, герӟаськемын техникаез страхованиен. Верам потэ, выль правилоос мар потӥзы по страхованию, соосты валэктыны кулэ, то что техосмотр нуналозь уже страховка соосты дась мед луоз. Малы ке шуоно, али страховка сётӥське только техосмотр потом бере, чтобы страховказы медаз просиськы соослэн шуыса, медаз юг учыре шуыса, соослэн должен уже пакет документъёссы, техосмотрзы, страховказы, чтоб бусе гань-гань ужаны техниказы дасяса. Ваньзэ сое инспектор ӟеч тодыны кулэ, гуртын ужасьёслы дыраз ивортон понна. Агропром удысысь техника воштӥське, али гуртъёсы вуэ ни визьмо, кужмо техника. Сое шонер ужатэм сяна, толлы, техосмотр ужъёслы дасяно, пусъё ӧнерчиос. Таяз радэ семинар ортче гурт удысъя академиын. Татын но улонлэсь бере уг кылё, техниказэс выльдыны тыршо. Понятно, что у нас преподаватели очень высококвалифицированные, они постоянно совершенствуют свои знания и всю эту технику отслеживают и, конечно же, могут всё подсказать, особенно тем районам, которые очень удалённые районы, они не могут часто выезжать, допустим, в Ижевск. Поэтому вот здесь это проводим это вот совещание. Егитъёс но выль техника борды мукет синмын учко ни, кыстӥсько со борды. Эскеремзы, учкемзы, дышетэмзы потэ. Озьы гинэ гурт удыслы но, Гостехнадзорлы но туала улонлы тупась ӧнерчи дасяны луэ. Соин студентъёс кыстӥсько тодонзэс, валанзэс но мар ке, потому что ведь али тракторъёс, туж трос электроника соослэн. А сое тодон-валан тоже туж трос кулэ. Соин со, то есть механика либо со ужа, либо со уг ужа. Ага. А татын ещё может ужан, но неправильно ужан. Чапак Гостехнадзорысь ӧнерчиос ик эскеро, кызьы гуртъёс но мукет предприятиос техниказэс учко-возё. Ужало-а солэн вань кулэ луись ёзъёсыз, сюрес вылын та техника кышкытлык медаз вайы шуыса. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Иворъёс».